Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ cuɔt gua̱n kɛ gat kɛ yiem buɔy. Ɛn mama mual diaal ɛn ɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔrä min guakä Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nɛr kɛn dhɔr jɛ käny. Ta̱nɛ kɛ Sunday mi gua̱a̱ ko̱ walɛ cäŋ lɔ̱ŋä. In gua̱a̱ ti ci nɔni ci cäŋ mɛ cop kɛ mal rɛy do̱r mi cualɛ do̱r Nuɛrɛ. Ɛ lan mac in mɛ mac in mi tɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ mac in tɛth kä luany mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö bä di̱t luäŋ nɛ mi di̱t luäŋ bä lat kɛ diɔ̱l ɛn kɛ ciaŋ. Kä nɛy. La dee dhɔn wee dee la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ dhɔr min gua̱a̱ ni kä Bentiu, dhɔr min gua̱a̱ kä Pangak, dhɔr min gua̱a̱ kä Lɔw Nuäär, dhɔr min gua̱a̱ kä dhɔr jɛ käny. Ɛ la kɔn ca rɔ̱dan käp ɛn ɛ kɔn do̱r mi cual ɛ Nuäär. Mi la lan ɣöö kɛn gat kɔn diaal politician ni kuanɛ kɛ päläkä. Ɛ la gua̱a̱ mɛ nɛ Kuɔth Nhial ko̱ran canɛ tɛr kɛ buɔ̱mdan kɛ ruacdan di̱i̱t. Ko̱r ɛmɛ kuanɛ mëë ka̱m Kuɔth Nhial. Ko̱r ɛmɛ canɛ Kuoth ku jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ ko̱r ɛmɛ bɛ kuɛ tɛr ɛ ji̱n ku cär gan kɔ ku kɛ luɔ̱c. Ko̱ran ci ŋot ɛ bä ti kui̱ ja̱a̱n nɛ Kuɔth Nhial kuëë ni ji̱ kui̱ Nuɛrä. Gat ti kɔn diaal ti kɔn ti la ruac kä media i̱ kɛ ja̱a̱ŋ ŋot kɛ mi lo̱k kɛ i̱ kɛ yɛn Nuɛrä. Mi cär kɛn ɛmɛ kɛn ɛmɛ ciakɛ dee la̱t. Kä ram mi guic jɛn i̱ wänän ɛn kam mɛ tɛ̈r kɛ mɔ i̱ ɛ kumɛ ɣa̱c ɣöö kɛn ɛ kumɛ ɣa̱c ji̱ ca zero. Tɛ̈r kɔn i̱ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn mëëdan ŋäc kɔn i̱ ɣöö muɔ̱ndɛ kɔn ri̱wdiɛn ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ nyinkiɛn. Ci kɛ lar ɣöö muɔ̱n kɔ ba kɛ luɔc thi̱n, ba kɛ ku luɔc thi̱n kɛ ba wi̱c Nuɛri ba kɔ ku lɛ cam jɛ la guic in ɣöö ɛn kɔn kɔn Nuɛri canɛ gua̱r kä gua̱r raan thilɛ mi lutdɛ kɔn. Kɔn raan dee yɛ guic ɛn bɛ kuac i̱ cɔl i̱ politician ɔ jɛn ɣöö bi mi te wi̱i̱ ram mi dɔ̱diɛn biɛ ŋa̱c kɛ gua̱r in ci gɔ̱a̱r kɛ ji̱. Ram mɔ lat ni ŋu ken ŋu bia kɛ mal i̱ ciöt ji̱ thɛ ga̱a̱rkä. Ɛŋu lat ɛmɔni ja̱ŋ ci kär lat ni kɛ cieŋkädan ɛ cupkä kä Nathɛr i̱ yɛn ji̱ keny bia ruac ni kɛ thok ja̱a̱ni. Ci ja̱ŋ cop rɛy wec ɛmɛ tämɛni mɛ cual i̱ köp ɛmɛni ci kɛ lar ɣöö köp ëë duŋ bärɛ bakɛ bärɛ bakɛ nööŋ wi̱i̱diɛn. Jɛn ɛ lat kɛnɛ kɛn muɔ̱n tɛ̈t tëë kɔn tëë ca mac jɛ Nuɛrä kä Pangak bia luny thi̱n yɛn tɛ̈t ɛŋu ɛ ɣöö run bikɛ muɔ̱n tɔ̱ bikɛ kɛn kulɛ nyɔk kɛn kɛn kɛ ko̱ te kɛn kɛ buɔ̱m kɛ wut mi cual i̱ Salva Kiir. Ɛ jɛn ɛ ci kɔn ɛn bä rɛy dhɔaaran bä kɛ wec ɛmɔ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɔni. Mɛ te dhɔr kuec cieŋ thɔ̱ŋ mini i̱ kɛn i̱ ɛ muundiɛn kä mun mi kualɛ ka̱m ni ɛmɛdan. In ɣöö yɛn ta̱a̱ cin. Cikɛ tɛ̈ kɔn kɛ pek mi bäär mɛ ci ko̱r mɛ tuɔɔk mi la yɛn a guic ɛn ɣöö ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ thilɛ luɔt cäŋ ciɛ yɛn ɛ gɔaa la luɔc jɛ ni kä kui̱ny ŋuanidiɛn. Ci kɛn ben guic ɛn ɣöö wecdan ɛmɔ dee kɛn ca ka̱n jɛ pa̱ny ala dhɔriɛn kä ka̱m ni ɛmɛdan ɣöö yɛn i̱ nyuɔ̱r ɛ thi̱n. Ɛ cäŋ ni cuɔl tha̱a̱n ba lo̱k ɛmɔ ɛ dho̱l cieŋ yɔl kä cieŋ yɔl raar. Kä te mɛtdan mëë ca pi̱th gua̱a̱th ca ni diɛn ca kɛ bä rɔm ɛ gua̱a̱th Nuääri ca gua̱a̱r ɛ dhɔn Nuääri. Ɛ te mɛ cɛ guic ɔ yɛ te ŋuak ɛ kä Nuääri tëë cɛ gɔ̱a̱r tëë ciɛ gua̱a̱r mɛtdan kä ciɛ cieŋ ɛ gua̱a̱th cɛ lo̱c mi tɔ̱ la ɣöö näk ɛ näk ɛ. Ala ko̱r kuanɛ guic ɛn ɣöö cɛ wä kä muɔ̱n. Kɛn muɔ̱n tiɛ kɔn dee kɔn thi̱n ɛ ja̱a̱ŋ bi kɛn kɛ naŋ. Ɛ cäŋ ci wä bä kä ken wä ruac jɛn ɣöö mun ɛmɛdan ɛ mun ja̱a̱ni. Ɛ la ɣöö temɛ ba luɔ̱c ja̱a̱ŋ mun ɛmɛdan ɛ mun bär ni ɛ ɣöö ba luɔ̱c bär mun ɛmɛ mun tɛɛt mɛtdan ba luɔ̱c tɛɛt. Ɛ yɔp bi kɛn ku lɔ nyɔk ɛ kɛn ɛ kä kɛ. Ɛ temɛ ko̱ kɛ lua̱k kɛn ɛ kɛ kɛ ko̱r. Yɔ mɔ ko̱r ɛmɔ thuɔ̱k yɔ bikɛ ŋu lɛl bikɛ ɔ luɔc kä tɛɛt bikɛ ɔ luɔc kä bär bi kɛn kɛ nyɔk kɛ näk. Nɛmɛ bia lar mëëdan i̱ cieŋ mi cɔal i̱ mama muɔl diaal ɛ kɔn lar. Kɛ cäŋ ɛ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ bäŋuan kä pay in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Dee jiön ɛmɛ kɔn gaat Nueeri kuan ɛ guic kɛ wun mi di̱i̱t yɛn ni kä yɛn wuni. Ɛn ɣöö ja̱ŋ puɔ̱ny la jiäk kä mɛ kuäär mi car ɛ gua̱a̱th mɛ cɛ yɛn kärɔɔdɛ. Ɛ jɛn i̱ nyin kä diaal i̱ cä car kɛ wi̱cdɛ wä lat ni kɛ kɛ lɛpdu lam ni in ram mi la gat Nueerä. Ram nɛ ruac kɛ ruac la ruac kɛ lo̱l gat Kuɔth. Ɛn ɣöö lam ni a kueth in kɛ kɛ Nueeri ɛn ɣöö Nueeri cɛl kɛ luɔt i̱ kui̱ kɛn ŋɔak. Ɛ jɛn bi ji̱n ku la mɛth jäŋ ɛmɔni. Mi la di jiɛ piny ɛn ɣöö dhɔn Nueeri nɛmɛ gua̱a̱r dee kɔn yieen ɛ kɔn Nueeri kä dee kɔn yieen ni kä tui̱ kui̱ ja̱a̱ni lo̱k ja̱a̱ŋi. Ci ja̱a̱ŋ guic ji̱ ji̱ raan. Kä ciɛ mari wun Nueeri dhɔran di̱t naan ni kä Bentiu bɛ ben guun dhɔr ji̱ käny. Dee kɔn ruac kɛ wi̱c jäŋä. Ɛ dee ja̱ŋ a guic ɛ pi̱c ni dee kɔn palä jɛ Kuoth. Ciɛ mɛ nɛnɛ kä dɔlɔr kä Nathɛr ala ɣöö kuɛl ruac nhiam gua̱ni kɛ thuk jalani. Kä nɛn kɔn ɛ gua̱n an ŋi̱eec kiɛ dee ni thi̱n ala ɣöö ŋi̱eec kɛ kɛ thuk ja̱a̱ni mëë da la kɔn ŋi̱eec kɛ thuk jalamni. Kɛ thuk jalamni jɛn ca lat ɣöö bi ruëëc kɛn a kä South Sudan kɛnɛ thuk li̱li̱ni. Ɛŋu nɔŋ thok ja̱a̱n ɛmɔni? Ca nɛn ɛn kä dhɔl ɛ kɔn dee copɛ rɛy wi̱c mɛ kä Pangak gaat kɔn dee ca wä cuk ɛ ko̱r Makal tëë naŋ rɛy wi̱c kä Jubɛ. Ɛn ɣöö lɔ kɛ nɔ di thok Nuɛrä di yɛ kɛk. Ɛ wa nɛy diaal ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Cɛ bi tuɔɔk. Kä cɛ bi tuɔɔk mi nhɔk Kuɔth Nhial. Raan mi ci tekɛ buɔ̱m ci ɔ bi rɔ liak Salva Kiir kuanyɛ kɔn kɔn do̱r jɛn 140. Ɛ walɛ cɛ ben ji̱k ɛn ɣöö kumɛ ja̱a̱n kä rɔɔdiɛn. Ɛ ci dööri jɛn 130 ɛ cikɛn te te thi̱n. Duŋni ɣöö cɛ nhɔk ɛ ɣöö ram mi da̱a̱n bɛ kɔn dui̱c kɛ jɛ South Sudan, bɛ dui̱c kɛ thok duëël Nuäärɛ. Riɛk ɛmɛ du känɛ jiäkni Nuääri cɛ jiäkni jurɛ kɔ̱kiɛn South Sudan dee kɛn päl. Lanɛ jɛ thuɔ̱k. Ciɛ ɣöö bum nɛy kɔn Nuääri. Duŋni ɣöö mi nhiam ɛ ɣöö kɔn kui̱ nɛy ti ɣöö bi nɛy rɔ̱ lɛp piny kɛ buɔth. Du känɛ jiäkni Nuääri riɛk ɛmɛ South Sudan ciɛ ca päl ɛ kɛn nɛy tɔ̱. Ɛ duŋ ɛ kuäär mi ku la kuäär an ɛ kuäär Riɛk Macar ku kɔl ɛ juɔc ni kɛ kɛn ja̱a̱ŋ te cikɛ naŋ ɣöö wi̱i̱nikiɛn diaal. Ciɛ ci wi̱i̱kiɛn päl. Nɛ Kuɔth Nhial kuanɛ ca lat do̱r. Nyɔk ruac ëë ca lat ɛ gaatkä. Ruac mi ca lat ɛ ko̱ŋ ruac cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ruac mi ca lat ɛ ji̱ di̱t nɛy ca go̱r cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɣöö dhɔrun ɛ cieŋ cu yɛn, ɛ cieŋ cu yɛn ci kɔn kulɛ te kä rundi. Dhɔran ŋu ca la̱t thi̱n ɔni. Ala buɔrɛ ti kɔn ka guic kɛ nɛy ti gɔw, buɔrɛ ti kɛn ji̱ cieni tin di̱t. Mëë dan canɛ liŋ kä wut mi cual i̱ Gäräŋ. Ca jiɔk ɛ gua̱n, ca jiɔk ɛ Gäräŋ ɛ kɛ Nueeri ti̱ti̱ ti guic i̱ ti̱ni. Duel yɛn mɛ kua kɔ kɔn piɛk ni kɛ karabäni mɛni piɛk ɛ ti̱ni nyuun a rɛy raar kɛ karabäni Nueeri kani. Cɛ wä Nueeri cä kɛ cɔt kä jiɛk. Riet ɛmɔ mi ci wä kɛ giɛn Nueeri te cɛ dee liŋ. Lat ɛ Gäräŋ kɛ lɛpdɛ ɛn ɣöö cä Nueeri cuɔt kä jiɛk. Ɛ raan ɛ kä kual kɛ wi̱cdɛ dɔ̱ŋ ciɛ liŋ gua̱a̱rdan ɛ la jaa liɛŋ ɛ thi̱n nɛy ti di̱t cɛ liŋ puɔ̱ny ɛn ma mual diaal. Ɛ walɛ ci Salva Kiir ɛ nyɔk ɛ lat ɛn ɣöö Nueeri cä kɛ nyɔk ɛ cuɔt kä jiɛk. Ɛ jɛn ɛ kuɔl ɛn wec mi cual i̱ Warap. Kɛ moc kɛ building ni diaal ti ɛ duel wal ni ti tëë car wi̱el kɛn nɛnɛ. Kä dhɔran kɔn Nueeri ŋut ɛ thi̱n ɔni. Dhɔran kɔn Nueeri ɛ ŋut ɛ thi̱n ɔ. Ti tiɛ waŋ a cieŋ ɛ kä Nathɛr ɛn a ti juanyni. Kɛ chemical ma jɛ bök kɛ na ɛ ca ŋuɔk run ti kur ti te wi̱c. Ɛn kɛ ti juanyni tëë waŋ kɛn kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɣɔk tiɛn ni kɛn ɛn ni kɛ ɣɔk kɔn. Ko̱mi di yɛ guic ɛ kumɛ. Ala kumɛ cɛ yaŋ thil mi dee näk ɛ kɛ ɛ caapdɛ. Mi caap rɔ rɔ bar ɛ thil mi näk ɛ jɛ. Ala kumɛ la go̱r rɔ kɔn cär kɛ ley gua̱nh diaal i̱ caap rɔ kɔn ba thi̱n ɛ gaat wëë kɔ go̱r cär kɛ ley näk ɛ kɛn. Ciɛ man ɛmɛ dee wee kumɛ. Ni ɛmɛ dan ɛ kun a nyiŋ kɛ jalab mɛ ka̱m jɛ raan mun ɛmɛ. Jalab la kɔn wa go̱r ɛ gua̱nh diaal ɛ kɔn thi̱n ni ɛ gua̱th ɛ caap ni dee ben thi̱n bɛ moc ni kɛ kɛ kuan bɛ moc ɛn duɔ̱ɔ̱r te käm bɛ kɛ ka̱m caap ni kɛ. Ni banɛ kulɛ guic kɔn Nueeri ni ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ Nueeri yɛn gaat kä ti te kui̱ ja̱a̱ni bi pal nɛy kɛ kui̱ni ni ɣöö Kuoth Nhial ɛ waŋdu lɛpɛ. Mëë kɔn lat cieŋ ɛ mandap mɛ mi cär kɛ ti mɛ ko̱ ca kɔn jiök kɔn mɛn ɛn ɣöö ba ciek ji̱ päl kɛn kɛ kui̱ dapädɛ. Ko̱ ba ciek ji̱ päl kɛn kɛ kui̱ dapädɛ nɛ Kuɔth Nhial gat kɔn ti ciöl ni kɛ Kuoth ca kɛn Kuoth dapädan kɔn mɛn Nueeri. Ni kä Bentiu gat ɣä Bentiu nyit i̱ ciöl kä Kuoth Nhial. Ɛ Kuoth Nhial lɔcdiɛ ri näk ɛ näk ɛ kɔn ɛ kɛn ɛ guic. Kɛ ɣöö jɛn tiɛm mi ca cɔɔr waŋdiɛn mi ci kɛn ɛ näk kɛn do̱riɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö lia̱a̱ ci kɔn ku jek ɛ tɛn ɛ Kuɔth Nhial duŋ guic gaat kɔn dee kɛ lar ɣöö nɛmɛ ca kac. Kɛ dee kɛ lar ɛ Salva Kiir mi la di cɛ gɔaa kɛ ɣöö ca waŋdiɛn cɔɔr. Ci gaat kɔn ci kɛn guic ni ɣöö mi näk kɛ kɔn i̱ ɛ mi gɔaa. Guic kɛn ɣöö guic kɛn gɔɔydɛ ci kɛn jiɛɛdɛ ci kɛn guic. Go̱o̱r ɣöö raan mi ci nyuur bi lɛ ca̱r. Ɛn ɛmɛ ŋu dee thuk ɔni. Bi luɔndan dee thuk bä biɛl ɛ guic kamdu yɛn ŋu kamdu yɛn ɛ Kuɔth. Dee jiökni yɛ pal nɛ lɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛn ɛ kɔn. Ɛ jɛn ɛ jiök ɛ yɛ pan. Ɛŋu na wä kä la bidio ni yɛn ɛ diaal i̱ kuäär malä kɛ yi̱r. Ka̱n mi liŋ ɛn ɣöö kɔn ɛ pal nɛ kɛ kui̱ döör mi cual ɛ Nueeri näk rɔɔdɛ kä ruaadɛ ŋu ci tuɔɔk ɛ näk kɔn rɔ kä rɔ mäni. Niɛn ɛmɔ dee kɔn ɛ ka̱m Kuoth kɛn naŋ diɔ̱k cɔal kɔn yɛ Kuoth ɛ te nhial ɛni. Dee yiëë jiäk ɛmɛ mi ci bɛ rɛydanɛ mi ci kɔn nhɔk ni kuääri ɛlɔ̱ŋ ɛnɛ mi ci kɔn nhɔk ni yio̱w ɛlɔ̱ŋ ɛnɛ. Kɛ ɣöö cäŋ pay näk ni gatdu walɛ kä ci yio̱w rɛy wut ɛmɛ cual i̱ Salva Kiir liŋ la lia̱a̱ gatdu a pek ruëëc la gui̱ni yio̱w Salva Kiir ɛ gɔw ni kat ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ yiëë mi jiääk mi cuec kɔn Cɛytan. Ci kɔn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö yiëë mɔ yiëë mi jiääk mi ko̱ŋ kɛ kä kɛ ɣöö ka̱n mi nɛ rɛy tɛk ɛ ran ɣöö dee lia̱a̱ gatdu dee yɛ bath wi̱i̱ go̱r mal mi thil. Kä mal ji̱ ka kä Jubɛ mɛn kuäran ni Riɛk Macar jakä Jubɛ kɛn gat kɔn diaal mal diɛn wi̱ny ɔ go̱r ɔ gɔlä. Mi nɛ ben ji̱ kä la bidio walɛ ŋa̱ran mal kä nɛy diaal ka rɛy mal kä Jubɛ. Ɛŋu nak kɛ na kä ti na rɛy mal. Ba na buŋni kɛ kɛm ɛ kɔli. Ba na juɔc wi̱i̱nikiɛn diaal ni kɛ thi̱n ba ti kɛɛliw ba kɛ cua̱th. A kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri kɛ ɣöö ci rɔ kulɛ jɛ buɔ̱m. Jiök kɛ wut mi cual i̱ Salva Kiir ɛn ɣöö kɛ Nuääri ɛ nɛy kɛ juɔcni ro̱l bunyni. Dee kulɛ jiök kɛn gua̱th diaal ya kɔn naŋ thi̱n lɛ bɛ waŋdun ɛ gua̱a̱ yɛn wuni Nuäärä. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil mi ci thuk mɛ ni a liaal li̱w kɔn bɛ gua̱a̱th yiëk ben a Kuoth Nhial bi thuk. Thil mi la do̱raar kä thil mi la ji̱ di̱t. Duundɛ ɣöö tim nɛɛku tëë ci li̱w tëë nak ɛ baŋ ɛ Salva Kiir ni kɛ 13 mi cär kɛ wal. Lam ni ka tim mi kɛ wäär kɛn cäŋ dɛr di̱t ni do̱r ɛlɔ̱ŋ kä di̱t ni kɛŋ mi gɔaa kä kɛŋ mi jiääk. Yio̱w ɛ ti thilɛ kɛ luɔt kä kuäär ti di̱t thilɛ kɛ luɔt. Di̱t ni ciö do̱r mi cual i̱ Nuääri bi kɔn nööŋ kɛɛl. Jɛn di̱t ni jɛn ɔni. Ɣöö cual kɔn i̱ Nuääri kɔn mo̱o̱ kɔn bɛl bɛl i̱ kɔn päl. Ciɛ tɛn ma muɔ̱n diaal ila guɛc in ɣöö cä dee gak kɛ gat Nuäärä ɛ bä rɔm ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu kualɛ rɔm mɔ kä nɛy rɛy li̱eth? Na kɔn ni kɛ ciöt döör mi cual i̱ Nuäär, ca kɔn ni kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn. Ɛŋa ca näk ɛ bɛr ɛ dhol Nuäärä? Ɛŋa ca näk ɔ cieŋ Nuäärä? Ɛŋa ca näk ɔ gat Nuäärä? Ca ji̱ mɛ wä näk ɛ thok duëlun. Mɛ kua kɔn näk ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mɛ jalamni. Mɛn bi ti cual dam ɛ cɛ riɛy mɛ näk ɛ kɔn gaat ku dhieec. Ɛ näk kɛ ni kɛ ciöt mi cual i̱ Nuäär. Jiök ni yɛ pal ni rɔɔdan kä nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Gak gak ni kam ni kɔn kɛn ɣöö ŋak dee ŋä leny kɛ ŋu duŋ dee Kuoth kɛ cuoth wi̱i̱dan dee kɛ pa̱r wi̱i̱c dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ dee kɔl ɛ nyuur kɛ nyuur ɛ Nuäär ba ɛ nyuur ɛ bi riɛk ɛn te nhiamdɛ ɛ bɛl ɛ guic riɛk ɛmɛ ɛŋu dee cuk ɛni kä riɛk ɛmɛ bi do̱ri jiɛn cin di. Kɔn ɛmɛ ca nɛ guic ɛ teny kam ja̱a̱n kɛn ɛ Nuäärä cäŋ ji̱n dee yɛl ɛ kur nɛmɛ cɛl mi dee yɛl luäŋ ɛ kur thi̱n. Kömɛ wakä däŋ mɛ cuath kä mɛ tiec kɔn ti tiec jua̱a̱ni. Ciɛ kumɛ. Kumɛ ca jiök ɛ ji̱ UN ɣöö gua̱a̱mɛ gua̱a̱dɛ kɔn ji̱ UN cu jɛ bo̱k. Kumɛ la kɔn bo̱k ni duel wal nɔmɔ dee yɛn ca thi̱n yɛn gaat kɔn te kui̱ kumɛ. Kumɛ la kɔn bo̱k ni duel wal in dee a yian ni dee kɛn ku lät thi̱n. Kä bɛ kɔn bo̱k. Kumɛ la na pɛl i̱ yɛn i̱ bia dee wäc. Mi ci mɛn kulɛ wä kɛn dee wäc bɛ kɔn näk ma gaat ŋut ikɛ ala det. Ti bɛ cam. Nɔmɔ dee jiök yɛn gaat kä diaal ɛ kui̱ kumɛ kuɛ a wä guic thi̱n. Dhɔn Nuäärä mi nhɔk Kuoth ɛ bɛ ka̱m raar ɛ yakä mi ti cin. Kɛ buɔ̱mdɛ Kuoth ɛ te nhial ɔ ni ciɛ raan. Kɛ gɔɔydɛ Kuoth ɛ te nhial ɔ ciɛ raan. Ŋa̱c jɛ bi Kuoth cuŋni ɛ la̱t kɛ kua̱c luaacdɛ kɛnɛ nhökdɛ kɛ ti̱emdɛ kɛ do̱r mi cual Nuäär kɛ kɔn ca kɔn ni Kuoth ɛ te nhial ɔ ni. Ken Kuoth kɔn pa̱r wi̱ic. Cieŋ ca kɔn lo̱k ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɛ ti ɛmɛ jiɛ raan ɛ kɔn. Cieŋ yɛ kɔn lo̱k ŋuɔ̱tdɛ Kuoth ɛ te nhial ŋuɔ̱tdɛ mi guic ɛ Nuäärä kɛ waŋ malä dɛ känɛ Nuäärä lo̱k. Dee jiök kuäär malä mi la Kuoth cuŋni. A te kɛl kɔn diaal gua̱n diaal te kɔn thi̱n. Mi wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c dueelu lam ni Kuoth ɛ cɔl ni wä Kuoth dap bädä. Ɛŋu nak kɛ nɛ gaat kɛ mɔ gua̱a̱r kä ci kɛn waŋ diɛl lɛp. Ɛŋu ci gaat kɔ cuɔ̱ɔ̱ŋda? Ɛŋu ci kɛn nɛn ɔ? Kɔ cäŋ ni kɛn gaat kɔn te mini thiecɛ kɛ mi ku yɛn nɛ kɔn Nuääri ɛŋu ci kɛn dee loc? Ca dee ma loc. Kɛ ko̱r ɛ tuɔɔk kä Nathɛr jiökɛ ni kɛn ɣöö wut cɔal Majur ɛ cɛ nɛy däk ɛlɔ̱ŋ. Kɔn nööŋ nɛy dec ɛ dan ɛ lo̱k ɛ jɛ Salva Kiir dec ɛ ca lat ɣöö kɛɛliw dec ɛmɛ duŋ South Sudan ba wä ŋi̱eec. Cɛ wä lo̱k ɣöö käp kɛ mɛc. Kɛ tiɛɛl ɛ tɛcɛ. Mi ciɛ nööŋ ma dan ɛ ciɛ nööŋ kä Nathɛr. Dee ben ka̱m mɛc kumɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ kumɛ. Ɛn ni jɛn ɛ tuɔk kɛn ɛ ko̱r. Cukɛ lar ɣöö kɛ nyieny kä ram mɛ dan lɛ ti yɛ tɔ̱ni kɛn gaat Nuäär lɛ plan diaal tɔ̱ni. Ɛ ŋa̱c kɛn ni ciöt kiɛn ɛ tɛny tɛny ɛnɛ. Mi la nhɔk ɛn mama mual diaal ɣöö ji̱n mi ci rɔ jek ɛ la luc nath ɛ la ɣöö luc ɛ do̱r mi cual ɛn Nuäär bɛ Nuäär bɛ riaw. Puɔ̱ny Kuɔth Nhial ɛ nhial ɛ guic ji̱n i̱ cäŋ nhial. Ciɛn ta̱a̱ ta̱a̱ dueelä ruacɛ dueelä kɛ tal puɔ̱n ɛmɛ kɛ yɛn nɛy diaal ɛ guicä. Ram mi te wi̱i̱dɛ tho̱ŋ mi ɛ Kuoth Nhial. Guicɛ cär kä diaal ɛ latdä kɛ kui̱ do̱rä. Ko̱cä ŋä cakɛ la Nuäär mi cuc do̱rä bɛ te rɛy rikä bɛ te rɛy rikä kɛ kɛɛl mi tɛɛ lɔc do̱rä bɛ lɔcdä tɛth kɛ kɛɛl kä biɛ la̱t yɛn man dap bä tetdäni. Ram kɛl mi cɛ ji̱ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱rä bɛ la̱t kɛ kui̱ do̱r mi cualä Nuäär nɛ Kuɔth Nhial lät ni jɛ thuk duël an kɔn Nuääri diaal ɛ yap. Ŋä ram kɛl ɛ te jɔ̱ɔ̱thin. Lɔcdu la tɛth kɛ dämuɔɔr mi la duɔ̱ɔ̱r. Lɔcdu la tɛth kɛ nyimuɔɔr mi la duɔ̱ɔ̱r kɛ ciöt do̱r mi cualä Nuäär. Ɛmɛni guur bä. Dee kɔn Kuoth Nhial dee kɔn la tɛth lɔaac lɔ̱ŋ ni ciaŋ kɛ lät tin gɔw lät kɔn kɛ kɔn mɛ Nuäär lar yɛ tɛth lɔaac lɔ̱ŋ nyiet tin gɔw. Kä lar cieŋ mi cualä Nyacin Ga̱a̱c tɛth lɔaac lɔ̱ŋ kɛnɛ nyiekɛ diaal lät kä Malaysia. Kɛ kuäärä kä Nuääri diaal kä Malaysia. Cɛ Nyacin Ga̱a̱c jiök man mɛ Nuäär ɛmɛ kɛ ɣöö lät thi̱n ɛn duŋdan bi nɛy a go̱r kɔn gua̱a̱r bi jɛ a thop bi tetdi kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mi di̱i̱t ji̱n dhok ɛn ɛmanä. Cɛ kɔn nyuɔ̱th nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ lät gua̱a̱mɛ kä man mɛ Nuäär diaal ɛ kui̱ döör. Ala nyimandan ni thɛɛr ɛ Nyadɛɛŋ kuɛ̈ɛ̈ ca jiök ɛ nyi̱tkiɛn ɛn ɣöö yio̱o̱kɔ bi ka käm bi ba thop. Jɛ ram mi lät kä wun man ni mɛ Nuäär diaal kä Australia. Kä nyimandan ni Nyamakal bä juɔl bä kä Canada bä ɛ jɛ ram mi lät kä man mɛ Nuäär diaal ɛ kui̱ döör. Kä nyimandan ni Nyabäny bä kä Europe bä ɛ jɛ ram mi lät kä man mɛ Nuäär diaal ɛ kui̱ döör. Kä Nyatiɛm bä kä Africa bä jɛ ram mi lät. Pan ci kuäär mal ɛ kɔn luäk canɛ cu ben kɛ unity kɛn. Ci ca̱r ɛmɔ cu ben ɛn ɣöö ca baŋ ɛ ti ca kɛ ka̱m nyi̱t ɛ America. Ɛ kɛn ɛ di bi kɔn lät kä. Ram mi bo̱th kɛ te mi cuk ben te ram mi bo̱th kɛ te kɛn nyi lɛr ɛ kɔn kɛɛl gua̱a̱mɛni ɛ cieŋ mi cuali Nyawal. Nyawal cua̱t ɛ jɛ ram mi bo̱th kɛ ca guɔ̱ɔ̱r ran Canada. Ca ran Canada guɔ̱ɔ̱r ran Europe. Ca ran Europe ca guɔ̱ɔ̱r ran Australia. Ca ran Australia ca guɔ̱ɔ̱r ran wec mɛ mi cuali Malaysia ni. Ɛ kɛn nyi ti lɛt ni wän ca ram ca woc cin ɛ kɛn nyi ti lɛt. Duundɛ ɣöö cä rɔ luaac nɔnɔ ci lɔcdä cɛ tɛɛth cä Kuoth Nhial cä la̱t tɛ̈th luaac. Ɛn ɣöö dhɔn Nuäärä rɔ kä bɛ kɛɛl nɛnɛ kɛ unity. Nhɔk nɛy kɛ mä gaatkɔ bia ciötkiɛn bɛ liŋ cäŋdan cikɛ thuɔ̱k. Ba bɛ luaac ni gua̱a̱ni ni kuurä. Cɛ la̱t ɛ kɛ nhɔk kɛn män Nuääri ni ɣöö bikɛ ben kɛɛl. Kuoth Nhial puɔth dhɔr Nuäär kɛɛliw ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr Ji̱käny. Ɛ kɛn ni gör ɣöö bä kɔn ben cum kɛ kɛ ciɛ tɔ̱ni. Naŋ pal wä kä rɔɔdu kɛɛl ɛŋu na̱k kɛ kɔn ɛ gaat kɔn kä ci kɛn waŋdiɛn ci kɛn ɛ lɛp. Ɛmɛ cɔa dhɔɔl ɔ ci dhɔɔl lia̱a̱ na̱k kɔn ci kɛn nɛn ciöl ni jɛ Kuoth Nhial ɛ bɛ gaat bi waŋdiɛn lɛp. Kuäär a la lat i̱ wa ɛn bä aŋä lɔ ɛn ɛ kɛɛl kɛ dhɔrä mi can dhɔrä bä can kɛɛl kɛ jɛ kä te dhɔrä bä te kɛɛl kɛ jɛ dhɔrä. Ɛ gaat i̱ jɛ lɛt. Ala raa la thok dee la ja gɛɛrɛ. Cieŋ nɛn ma mual diaal te mi ci thok dee la gɛɛr te tiɛɛk riɛn mal bä lat i̱ yɔ bia wala wä nhɔk. Bia wä ma mual diaal cia ruac cɛ lat wal mɛn ni kɛ ruac cɛ lat cieŋ ɛ dan tiɛɛk kɛ dɛɛk kɛ riet i̱ gɔw ri kuäär mal kɛ nhɔk wä bä la bä lat kɛ lɛpdä. Ɛ wa mi ci raan cop bɛ bɛ lar ɣöö mun ɛmɛ mun ŋakni kä gat kɔn Nuääri. Ciɛ rɛ ga̱c kökdɛ lar ɣöö mun ɛmɛ mun bär. Ɛ mun bär kɛnɛ tɛ̈t yɛn Nuääri thilɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r jɛ nhɔk lɔl jɛ nhɔk bär. Inɔ kä wut ɛmɛ mɛ cuali dɔlɔni dee lar ɣöö mun ɛmɛ mun tɛ̈t mun ja̱a̱n kɛnɛ bär. Jɛ na cɛr ɛmɛni ɛ jɛ nhɔk ja̱a̱ŋ. Inɔ bä kä Pangak inɔ dee lar ɣöö nɛmɛ mun tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ala ɣöö dee Nuääri dee kɛ ja̱k kä ɣöö thilɛ kɛ luɔt kä biɛ lan ŋa biɛ lan ɛ gaatkiɛn kɛ lɛpdiɛn kä cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk ɛ ciöt Kuɔth. Cɛ bi tuɔɔk ɛ ciöt Kuɔth Nhial. Mi lɔcdun a guic ɛn ɣöö ba ben pal i̱ yɛ la Kuoth ɛ gatdi bi Kuoth cuŋni thok diɛɛr in mi cikɛ bä rɛyda. Ko kuany ni kɛ ciöt döör mi cal i̱ Nuäär bi kɛn a lar kɛn Nuäär ri̱i̱k anɛy ti gɔw. Ɛn mɛ yɛn a lat ɛn ɣöö Salva Kiir i̱ ram mi gɔaa kä yɛ. Yɛn nɛy diaal tëë ci mi̱th mäni ɛ wut ɛ cual Makuei Luɛɛthɛ tëë ci mi̱th kɛ riɛm Nuääri. Mëë cieŋ yɛn kɛl ɛ gaat Nuääri ŋa̱ raan ɛ thoŋ nɛmɛ cɛ dee wany. Kä walɛ cia Nuääri cia kɛ riet jɔkdun biɛ wä lat ni yɛn kɛ Kuoth Nhial kärɔadɛ. Biɛ wä lat ni yɛn ɛ Kuoth ɛ te nhial ɛni mi gua̱a̱ kɛ yɛ bi raan ɛ wä jiäk rɛy cä ri̱kɛ i̱ riet ɛ ci lät kä dhɔra kɔn i̱ di cual i̱ ja̱a̱ŋ i̱ cä lat ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ te ŋäth yɛn thɔr biɛlikun di̱t ɛ jäl kɛ yɛ kɛ ɣöö bia dhɔr Nuäärä ben däk kɛ jɛ. Ŋäth yɛn mec kur buɔ̱m buɔ̱m lɛ cia kɔk ɛ guur wun yuɔ̱ɔ̱r ma cä bɛnɛ kɛ ɣöö bia dhɔr Nuäärä ben däk kɛ jɛ. Nuäärä ci kɛn thɔl ɛ ko̱r. Cien mama mual diaal mɛ jäl yɛn rɛy dhɔaar ɛ gua̱a̱ mɔ kä Nathɛr. Ciɛ ji̱ Kenya tëë thɔl ko̱r. Ɛ ɣöö jäl yɛn kɛ mä ti buɔ̱m buɔ̱m ni ɣöö la ya juɔckɛ rɛy meny ti kɔn mi yi̱i̱c wi̱n nɛɛni kɔ̱kiɛn ɛlɔ̱ŋ. La̱rä Kuoth Nhial tɛ̈th lɔc, la Kuoth Nhial la̱r tɛ̈th lɔc ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ buɔ̱m Nuääri ɛn ɛ kuac luaac Kuɔth Nhial. Kɔn mac in a la jäl ɛ gat di a wun ɛ pi̱i̱ kɛm ŋu cä rɛ kɛ tuaŋ. Kä min di̱t ɛ jäl ɛ yɛ mi ji̱n ɛ guic i̱ dee ja̱a̱n ni ɛ jäl ɛ tiɛt ɛ jäl a jäl ɛ kɛ la jäl kɛn par kɛ rɔ̱diɛn ɛ kɛ wulini tɛn ɛ kɛn ɛ kɔr wulini. Dee yɛn wä kɛ yɛn wuni bä te juɔc wuni. Ala ɣöö buɔ̱mdun kɛɛliw cia ku la̱th kä wulini. Mi cia guic ɣä ciɛ däŋ mɛ wulinikun bia ri̱i̱c nyalun cɔl bia wa duec. Ŋuɔ̱t ɛ dhɔl Nuäärä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thil mi ci wun Nuäärä ni dhal. Wun Nuäärä ŋuɔ̱t ɛ bumɛ. Wun ɛ kɔ bum kɛn. La̱rä wun Nuäärä tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wun ɛ buɔ̱m buɔ̱m. Ti Kuoth Nhial ɛ ka̱m buɔ̱m kä ɣöö bikɛ do̱riɛn gaŋ. Ni mɛ bä yɛn rɛy lɔɔkä kä bä yɛn kä Nathɛr ci la nɛmɛ dee mɛ jiääk. Ja̱a̱l kɛ yɛ kɛ tit nɛy ti ciɛ ji̱ kɛn ɣöö bikɛ dhɔra bi kɛn ɛ ben däk kä bi gua̱a̱th yio̱w ben kä Kuɔth Nhial bi waŋdiɛn lɛ ben ɛnɛ bi kɛn guic ɛmɛ ci nɛy la̱t di ɛ duer. Kɛ ɣöö yio̱w thuk kɛn. Duundɛ ɣöö kɛ̈ŋ mi jiääk mi cä la̱t rɛy wec guur ci thuk. La ji̱ anaŋ ɛ päŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ni Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal nhɔakä yɛ kɛ ciötdɛ raan kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔn. Pal ni rɔɔdan kä kɔn do̱r mi cual in Nuäär guiy riɛŋ te nhiamdan. Ciɛ dɛ mɛ ja̱ŋ a lar ni ɣöö cäŋ te ŋak kɛ gak kɛnɛ ŋak a pal ni kɛ canɛ Nuäärä kɔn guiy wi̱i̱nikiɛn. Kɛ buɔ̱mdan kä guiy jɛ ciɛ buɔ̱mdiɛn kɛn ja̱ŋ. Cäŋ mi kɛ rɔ̱diɛn ben liak rɛy wec ɛmɔ te ku kɛn wä wanɛ bikɛ rɔ liak cɛn i̱ ci nɛy gua̱a̱mɛ kɛ bɛ te nɛy ni wanɛ jäl nɛy wanɛ mɛ ɣöö jäl ɛ kɛɛl kɛ Nuäärä. Duŋ ci jiäl kɛ Nuäärä ɛ puɔ̱ny ja̱a̱n kä rɔɔdiɛn. Ɛ cäŋ jiäl kɛ wulini cärkɛ kɛ muɔr muɔr. Dhuaadɛ wuli jäŋ ɛlɔ̱ŋ mi gɛr ja̱ŋ. Kä dhuaadɛ mac ɛlɔ̱ŋ mi duec wut ja̱ŋ jɛ la ja̱ guɛc cärɛ jɔkdä mɛ cän liɛcɛ. Kɛ ŋän ciɛkdä kulɛ wa̱a̱ wut Nuäärä mɔni. I̱ ɣöö ja̱a̱l kɛ ji̱ kɛ tit. Ja̱l ɛ thi̱n ɛ gua̱a̱ndan kä guɛc ɛ cia bi loc jɔk. Ja̱l ɛ jɛ rɛy dhuaar ɛmɛdan kɛɛliw kä waŋ ɛ tëëc kɔ kä na̱k ɛmani kɔ kɛnɛ gua̱ni kɔ. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial te nhial ɛ ja̱a̱cin gɔɔydɛ kɛnɛ jiäätdɛ ciɛ bi lan ɛ kɛ lɛpdɛ bi ɣöö lan ɛ Kuoth ɛ te nhial. Cäŋɛ danɛ cɛ ji̱ kɛ Jubɛ ni ɣöö bɛ moc kɛ pi̱w. Thilɛ yio̱w ti ya kɔk ɛ Kuoth. I̱ cɛ Jubɛ cɛ bi däk kɛ pi̱w. Cäŋɛ cɛ ji̱ bɛ waŋ ɛ Warapdun. Ɛ Kuoth Nhial ɛ te nhial ɛ thilɛ yio̱w ti ya yuɔr piny i̱ mac ɛ ma ɛ wec kɛ dɔk. Kuoth Nhial la ko̱r a tëëd ɛ dup diaal i̱ raan dee mi ŋa̱c ɛn ɣöö tëëd ɛ ko̱r kɛ kɛ. Ca luäk dak kɛl ɣöö ca kɔk ku ka̱m Kuoth ɛ te nhial ɛ tëëd ɛ ɣöö yɛn bä tɛɛk kɛ macdun ɛ ben bo̱k. Kä bi Kuoth Nhial dee kɛ bɛ kɛ lɔ kɔl. Kɔn chemical i̱ yɛn a no̱o̱ŋ la rɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ la ka näkɛ. Ni la näk kä nɛy te mɛn i̱ kuac luaac Kuɔth Nhial te nhial kɛ ɣöö thil mi lät kä Junub. Cuŋ nɛy ɣöö kɔn gaat Junub. Ɛ Kuoth cuŋ te kɛɛl kɛ yɛ.